Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop da ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na polwan. Ti Serena, Syokoy, ken Chairman Gustin. Dito'y drama tayo, Doming, mabalin namin. Dom, agsurat ka? Ado ti kamakam mo? Kuma, apa ay ha? Nadamag ko laang. Di ka mapanay di barangay hulit ha? Saan? Nagpakada ka ni tatang iti kalman. Ado nga minti ikamakam ko asuratin. Dandaniman nga minan agpasaw ti kontrata da Sir Philip. Iti supsuplayan da nga estasyon iti drama. So ayan. Apay, Ada nga min ibagbaga da tatang. anya na jay? Mapantayo ko makano ag beach mo't maminsan. O di mapantayo. Kaano? Inton Domingo ko nada mo. Oh, mapantayo ano trip da. Mabalin ko mo't nga ikamakam ita ang itilod ko. Agpaiso, Dom? Uy, Hala, ibagak nga rod ka da tatang. Kahit dan sama ti makaaliwaksay. masapol ah. Ura siyak tupay. Boring mo't tanti kastya routine nga inaldaw. Balay, barangay office. Barangay office, balay. Ti apag iso nga rod ti ibang bagada ah. Mga rakila tayo kanon itilugan tayo. Sana parikot na ita. Mabalin ko abuludan tayo kotse ni pari bade, wano pari minnaw. Gasolinaan tayo lang. Saan nga na mabalin nga ilong distance tayo owner jeep ta. Sige, taibagak ka da tatang. Mayat. Napintas da iti adamag. No pa'y sana 100%. Anyaman day tan adama sa asawam guste. Dahiti man nabuyak iti social media a vlog ken damdamag. Anyaman day tan. No pa'y good news da ito para kadagiti kailyan a Pinoy amang ngalap. Apay, Kalpasan tinaunday a panawen na naipagal kadakwada ti panagkalap da iti disputed island wenno West Philippines ako nada. Awan met nabalinan dagiti insik iti binayabay dagiti Coast Guard ti Pilipinas dagiti Pinoy amang ngalap. aya. Agpay suday ta? Siguro sumot ti damag. Nimot lagayang PBBM ti makapapanaw kadakwada. Aniyan, di nagsayaan. Bakit? Napalubusan damot laeng. Mayat nga rod ano kasta.
Kalpasan ti panagsarita da PBBM ken ambasador ti China dito'y Pilipinas. Kastoy ti bunga na. Apa? Nupay ko na dagiti managpaliiw kuno. Saan nga 100% ang makastrag dagiti mangalap akailyan tayo iti talaga asakop da ito nga isla. Ano sa dino ket adda dito'y tinawadwad agamang titaaw. Ay, san abalin Tinapatag kat makaasidagdan kan makakalap damutan itinawadwad ijay. Huwag matkit diya. Da ka no pa'y minas ti lana ijay. Ay, orekas kasano akit mayat. Isumait. Ala, ket sapay lakumata saan aningas kugon ako nada. Amang dumteng tumanan ti aldaw nga abo ganda manan akaslaaso dagiti umasidag ija Pilipinaw. San mo siguro Takayat dagiti dua a leader dagitoy apagilian. Ama papigsapay ti linnangen dagitoy. Isu nga dagiti dadakkel a proyekto ti kabarbaro nga administrasyon. Ano sa dino ket makitinulong kano ti pagilian na China, oh. Ne, kat nagsaya at no kasta. Gamin, may sa akabilgan kanaw apagilyan ta China. Ewan. Ngem ada na buya kiti social media wenno vlog. Asan kano abas talaoten wenno gubaten ti China ti Pilipinas. Anya ka no matira sound? Hey, saan ko nga mo pudno wenno saan. Ngem dakkel kano ti utang ti China iti Pilipinas manipod iti Marcos Gold. Gold manay? Pirmit ay ayat ni Rosa. Dahil siya, nagdardarasan na napanitayan datatang. Ay no kasta. Rogyak nga rudan tagsurat at malpas ko tilod ka. Ay. Damalan tayo agukap itingiwat. Anya nga tanuyilad ko pa dito sa pa. Dahiti ka tirigat na. Dito isa pati pagtugawak nga agsurat. Napigsa ti awis ni Seridep. Kasano nga yung makaaduak nga agsurat. Ay, Maria. Matia talaga. Tsak malabanan natin nga awis. Hindi pa gusto na. Nyaki din nga eh. Bahala na si Batman ako nada. Ado kanon di mapanagkalap ijay isla apagin innagawan ti China ken Pilipinas. Kahit anyaro ti plano yaw tatang. Padasin tamanan ti mapanijay domeng. Nabayagan na di tayo nakadano ni jay kay. Sipod pa idi inabog na tayo akas laaso dagiti Coast Guard ti China. Mapantayo Talaga nga ti makalapan ni jay. Ado ti ikan iti dadya apasat ti taaw. Isu nga road. Na istorya ngamin kanyak ni pari Annaw. So mayat nga ro Ket isu mo ti damag sanaya. Iso ti damag iti social media, vlog, kan news. Tarang iti matla vloggers ti nagagat nga gipadamang iti pudno. No pa'y adamot, nagiti bagbagada vloggers, mabaybayadan. Dayta mo ti dakas na itan. No pa'y nagiti mangibaga, nga dumot na ti palso ang maibablog daw. Uwan nga rod nga makamuditan, basta agsagana ka nga rod ta mapanta. Sige datang, isaganak nga ro dagiti ramit nga kalap.
Ken check up ti makina tay bangka tayo di motor. Sige, tagpay sa ganak mo't kananang mo iti balunan ta. Ora ni Rosa tatang. Ibagak nga gisagana mo ti balunan tayo. Bareng laeng no makatsamba tamot ita. Oh, anya, agan anad kayo Gusteng. Abusta adayon sa nita Spratly Island ngayon kay pagkalapan. Kanayon kami mo't idi ama panijay. Ngam abugan da kami mo't ngamin dagiti incheck. Iparid na ti panagkalap dagiti Pinoy ijay. Isu nga road. Ang mga no abugan da kayo manod. Saan kanun? Ta pinalubusan dan dagiti Pinoy ang mangalap ita nga umasidig ijay. Ikat nasaya at ngam adayaw, isu nga aganat kayo. Ang mga nukula at nga dabagyaw. Awan mo ti bagbaga ti pag-asa? Isu Da kayo mo gaya man iti may tatang. Ay wine. Alagan anad kayo Domeng. Ni tatang, di mo baybayan. Nanyakan nga rodan nga. Ala nga rodan. Tay kunakon, aganad kayo. Uwang kadi. Yan. Pabuinas man kat nga rod baka. Ay, nagado nga amom. Ala ka din Ang mga numaudin nga arakop kan agak ko da ito Anihan. Ala, tila ibagbaga ni tatang Malay natin. Ala ni ututup mo. Oo na yan. Rosa. May saka mo. Nalaman langan. Nga. Ngala, mapantanduming. Saanan ang makita ti di motor alugan da tatang, nanang? Rosa. Nay, apayan nanang. Kasla diyo kahit ti pumano dito apply Saan asumi na iti panunot ko di imbaga ni tatang mo. Ha? Mabalin la kumagat saan ko palubusan itayan. Anya? Ure ang awla ang dayjay. Sa baali tinariknak. Ti anya? Di ko nada nga mga numaulin nga agakken arakop na. Ha? Ay, nagkulaywak man itay. Diyak lang amin impadpadlaw kat. Wan nga ron. Iso ako nakatila ibagbaga ni tatang. Ure kas jay apaan anawala ni tatang mo tangken ulo. Diyak mo't kayat ang mapukaw Ay, un Pudno ti kunayo nanang. Nadungumat ni tatang kahit. Ken, ure arsaged kunam. Ala, agawid tayo kit din. Ikararag tayo nga awan ko matidakas sa mapagtengda. Sige tatang. Hakasan tayong tisigay tayo. Sige, Doming. Tulungan na ko mamakaikat dito ikat. Andiyan na dyan, Doming. Tibak ti babae tatang. Mga asyo, tulungan da. Kita ang Doming. Babae nga tindog buok na. Sirena. Sige. Yasidig mo ti bangka. Iti ayan na. Ang tagaurak tatang. Sige. Aday ta. Ada tatang. Tulungan da ko mamakalapsot dito ikat. Tao. Nga ikan ti kagudwat bagina. May saka prinsesa dagiti sirena. Nakasta. Udno nga da sirena. Unat mo kadagiti lang libro ti pakukitaan. Uno kadagiti fiction stories. Pudno, lalaki. Katlo tulungan dak. Ikuyog kayo iti pagarian mi. Kat ikan kayo iti ado a perlas. Kat oray saan kayon ton nga agkalap. Anya? Un. Tulungan da ka. Kat sumurot kami king ka iti pagarian nyo. Ay, tatang. Agawa amun. Tulungan tan. Tapno makalapsot iti ikat. Nyapay lang ti mutal nga ayadumeng. Tatang,
Kasanon? Nagadugat nga mumon. Aya. Sige. No di mo kayat. Siyak lang ti sumurot ken ko ana. Ay, saan ah? Dagsak lakit di kadananang kanrosa no saan kayo akadwang agawid. Oh, isumat. Anya pay lang aramidem. Anahan tulungan tan. Uwan kay anya tinagan mo adda ka day. Awagan daklatan iti sirenya. Kadda kayo. Sika, gwapo. Doming, tinagan ka. Gusti pogi mat kanyak. Gusting ko na kumain. Sige, sumurot kayo kanya. Agasim doming. Adda tay tilansad ti baybay ngem saan ta amaangsan. Wen nga raw tatang. Talaga aman nakabalin lagi ti Serena. Adda kayon iti pagarian mi. Kat babaan ti panakabalin mi. Kas lagagangay laang alubong ti ayan niyo. Makaangas kan makapagtignay kayo anormal. Asino dagiti kadwam asim magbet, serenya nga anak ko. Isuda dagiti nang tulong kanyak iti rabaw ti danom. Inak arena Siridonia. Isugayam ti Reyna ananang mo. Wan? Sige, tangay ko nam at tinulungan da ka. Agpaysagana ak iti ado amakan. Wan? Inak arena. Nagtaer kan a tao. Saan akas kadagiti syokoy mi ditoy? Awan pa'y makaayayo ti langada. Ha? Ala, mangan kayo pa'y. Kalpasan na, ipasyar kayo iti pakabuklan ti pagarian mi akatangriban. Kaslad da kasta barangay iti ilimi. Wan? Adapay dagiti lugar dito amanagan. Baybay Sur. Kaskada Baybay Norte. Anya? Sige, serenya nga anak ko. Kadwaam day ta kadwa na akalbo. Tada kami ti agkuyog kan guwapo. Mariusep. Alan Doming, sumurutan ka na kwada. Kadwak man de Serenya, kat sikakan Reyna Siridonia. Awanan nanang. Talagang awanan da doming kan tatang. 2 bulan ang tinapalabas. Baiso di ko na ni tatang mo. Abaodin da di apanangagag na kanyak. Nana. Tilagad di motor abangkada tinayawid na giti ng rescue kada ko ada. Win nga rutana. Dayta adi motor abang katirikwerdos ta kadakwada. Ay na, guste, gaya. Paibot na pinanawan na kaya. Dumeng. Apay matan. Uray ko manuad da nagtakadwak nga imbatem. Ay, tila ibang pag-abong. Uray ko mabugbog to nga may mas sa tinaybatim kanya kakapututam. Rosa. Ay sus, agkaiwar lang dito iti pagarian nyo ti Perlas Serenya. Wen, gusti pogi. Saan mi apagan ano dagita abato dito'y pagarian mi? Sus, no ado ti kastoy mo yelubong mi atawa kat nabaknang kan. Kasta ay ha? Kayat mo ti mangyawid kadagita iti lubong yo a tao. Kayat ko basta ikanak. Apay, di mo kaya ti agtalinaed dito'y lubong mi? Dito'y awanan parikot mo. Awanan ti kurap nga opisyal, awanan ti drug lord, kaskada adik. Nyat ko nam, ag naida kon ditaoy.
Kursonada ni Inak Arena ti kaduam. Kat awan maaramidak. Uray kursonadak ti kaduam. Jak mabalin nga agawan iti Inak Arena. Isu nga, an-anusan ka man. Anyan. Apo aya. Kayat ko, kas kini Inak Arena, kayat ko mati maadaan iti anak, iti kaskan ka at agarabaw ti daga. Ay nga, kasano nga agasawa takit tao ngam si ka kagudrat ikan ti dagim. Man nakabalin kami, kat mabalin ka apagbalinan akas kanya. Anya? Agbalinak akas ken ka? Juan, Gosti Pogi, Sirena alalaki. Kayat ko apututan nak. Adayo ngamin anatartaraki ka. Ngam kadagiti lalaki dito'y pagarian mi. Nga uray, day talakiday mon ti buok ti taulo. Anyan una yun. Talaga akayat nak amang putot ken ka. Inaggasat akon nakapimpintas kasi rin niya may isa a prinsesa. Magustuhan nak kadiman. Una. Iingam. Nasaysaya at kuman may isa ka atao akas kanya. Mabalin mat. Sana mabalin. Nga agaw na kadayta ang naglad a parswa si Renya. Butsyo ko'y? Ay, saan ko nga'y palubos? Magnay tirabaw ti bangkay ko, ti asino man amang agaw kin ka. Awan mabalin mo, no isot kayat ko, butsyo ko'y. Anya? Kat saan ka ngagdursok? Tamabalin ka apatiliw, kadagiti soldado asyokoy, kat ibalod da ka. Salbag dayta kalbo, isukat nakit din kinkwana. Awan pa'y taste mo, Mark. Awanan bibiyang mo? Biyag ko kanriknak daytoy. Uray asino asyokoy dito'y pagarian, awan makalapad kanya. Nagkasangan agasgasat mo, butsyok, Talaga akas tala ti biyag ti tao. Biyag ti Sirena kan syokoy. Adamat freedom tayo amang pili iti kayat tayo akatakunay-nay iti biyag. Ngam, tagarabaw ti dagadagita. Kun adda pamilyada. Saan mo naparikot dayta? Ala, pumanaw kan. Adala ang papanan mi kini Gosti Pogi nga agbalin nga asawa. Agyaman nagtadal kan tuming. Unak no samtan nagkita pa'y Rosa. Gamayan ni tatang mo dumeng. Kaya't mo asawan si kalaag tinakalasat. Kuha, nanang. Pinili na tinagbalin nga asawa ti prinsesa dagiti Sirena. Aniya? Nagasawa dan. Ket nagbalin mo ten asyokoy ni tatang. Masikog ngaminan ti prinsesa. Apay ngayong palubos mo akas na tinapasama. Oo, nailagit din ni Guste. Ay sana mabalin daw. Pagsubli ka, katiyawin mo ni tatang uray anya pamuspusan. Anya, kasano ko masapulok ita ti pagarian dagiti Sirena. Anya, ti aramitan. Kasano nga anyan day ti atag tagay na. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.